samutaiनि बेरायनो फायजाक borok belai no bango ti watui wo waman bagai miau bo watui waka hingke ti bo waka hingke watui kisa thaka hingke no borok joto no khorbai ka nainan bagai miau bo naimaliya hingke amo ke shanti para borok asike bangkha e watui ni ba harpege amoni bagai mani himna rok bo kosto ongo ka lighting ro aro ni joto no thasaske naithok ka lighting rok bo joto no norok no tebo phungna bagai chai tongnai hingke norok choyawi nai tongdi. Santipara club ni pendle buskango sokpaijak tabuk jotono hiko naibedi tongthodo sathodo ke osani berai no faijak osamutai naina bagai hingke norok no tebo ang naithok pendle lok phungna bagai chai tongnai norok naiai tongni choi. Tini borok asake bangkha asake bangkha sana moton ja ber ma sujak tu hekese ma sujak siwa asake borok bangmani sana moton ja baksa ke wall engko boundary sakaro se makasasi asake borok bangkha yang go naidi yang rogo nai toni yang rogo asajak.
tabuk hingke Oboinogorni Netaji Club sokpaijak chini hukumu mukumuni Gairing nok kha omono puila Agulio ibadolio puila Gairingni Osani Pendle swnamjakmani ani je sima joratui hingke jotono naithotok no wabai mangno swnamjak omo ke thailik bufang kosoi bufang lolai je amo ke tamjani wngkha mungpok thaka agi cherai fru rok ke nugo omono kubang kok no ke nukliya komoroi thangbai keta jotono wabai naidi naithotok ke jotono wabai mang swnamjak waruk omo ke kutruk khul chokha jotono chini hukum mukum bai gdaljak joto manui no oro tongbaio jotono naithotok ke swnamjak omo wngkha bulb mutai rok bo jotono chini kan borok mang chumrijak joto naithotok ke rijak ukulok rogo bo jotono morok joto warok bai mang kaisa fano kunu plastic ni manui kwrui jotono naithotok ke rijak jotono।